Mwancho murigeria totigarita se county ya Nyamira soroboti rugo ichania bono nigo umusao ya mobwe miaka yegatwa Sireta Evans Ongeni anyara ko bakagotoka hemambi ya rero gasireti obugima bwaye nabo igo mobero ye gotigere chingoma chintindi ase echaime ase kinyorogia sirate kegotoka ase wodi ya Magombe bunge ya Kitutu Masaba ase county ya Nyamira korengana na kirori bari barenga ase chinseme icho na basangane getasene kega kyagetembe niko bono bate abanyagusira nigarokanete ritukori goro marogoba kare ase nkeyamo yo ekonia amarwari atancheiri ase bono banyarako bagwesokia na kuboria obotendri kurwase serikali ya county ya Nyamira na boigo kubwaterana negati yabagambi ase ebinyoro akone kyabuna marwayega ngo sirigware herigo chiko keania ebikore bunebiga bunagutumanyo muri Kito Polycarp Okara nimeye kinyore keiga gya Sirate ewadiga ya Magombo ebunge yega ya Kitutu bwa Masaba asaba menya abiga babokera muno mu ichano Magayo konyoro mubere wo umusae we miaka yegatwa Sireta Evans Nyakururu Ongeni kole echaime gakwete atigere chingoma chintindi bona ubo tukobwa rero nari atajete abakonywe kenywaje kiayo cha magorobo nyora ninduge to bukimoragera ogenda kurara ali nabo kamambia obukimarero umwana wanajete kuragera kinabekira echae gakombe ngosiba na igwa abantu bagokura nya umwana ogojicha wonte binga Nyakururu okure orengana muna bamenye kurwasi nseme chiga nigo bagendre ko bakogikiria amarua ayo agendere ko bagakoniwa muno musubate yo mukurwasi nseme chiga Sireta Isabella oyo egotebekana nyagusira abumuragoba arenga sajiga ene kikyabehire gechabu abana babantu basire iro omwana ono arenge bakamarogoba pi omwana makonyoro omwana bwo muntu kaitire kabekire echaime gati nande no arenge gabwese enyombe iya marwa bono gakingo boriga ekene kya Yesu yore moyo igota etoba moyo yani nabaya ikira abantu bagoitukenya mentere ngabune yiga abagambia aba amakina yake moko iri ba moko gambe bina byekene kero montanyore yake ya bibiriga gotabanga tugambe bina byekene ngai mwairire kene mwatugutire asinsemo yende nigo bagendere ko bakomochia umugambi omuchief kurwasi nseme chiga Sireta Duke Mogaka uyu korengana muna barabo wanje teri yake asegotebekana litukoligoro maragoba nigari ngase nkaya omuswatiriga koya liakiriga ejif ya area hii yajete yesterday ekanyoro umwana uyu no arenge gari ase nyumba akamuzuguma kurwaroro nanda gacha koyiba kachibese nyina bokorengana muno mugambi uyu achoro bwango muno we sublocation ya Sireta Patrick Omari nigahagikire gakorekegana kulira ngamba tukunyaraka bakubwatana muno abananchi ili gusiria amarwa yigatanche rikorwa sechi nseme chiga ama ene tageze twatena n'abananchi twakisenga marwa ya Sireta nto gwanja abantu baito bakwegesa kwekabireke asengenje ya marwa no yo abantu bagechirimo no gano ninje nasinyiru natwanje yaki omweli oye abanyakenyora abaigani go bagendere ko bakolera obwene bwanya gusira kwene kigwa asibigo bagikeirie amarwa yiga atanchiri bayarero goroga igarwarara naenda bana bo mwana oyibotoke tari kende babwate nje no montondo mubaraka kimbwati kende gaki tari bana ngabwate bakali bangi gaki monkonye gaki serikali enkonye gaki mbwati kende bwana nonye negesini ni gaki nona kanyomba na jithe ngamobekera gake igo gaki chirumubere gaki umere gaki bari moko nywa maru takwa gweke baru akiogo ita abantu bana nakobasiria magimabo amanyinga yo muntu yongo koligiare tigo mona nabakonye tole kaganda asikanisa musubati yiga umoni amarwegi atani ganyara ko bagakubeko byara mona abanyanyimbo kurwase egetaseni kiri Nyamira kingakihwe katwa kwende mbeo abimonye bikoba chinyomba chae niko chabekwa umuliro abananchi bate abo mugambia sikekera uniendeka Iginko ripoti rigetaseni kia uwanjete kia Gatembe inchego nguru kwa Polycarp Okara.